Tere! Minu nimi on Martin Padar. Olen judokas. Judoga tegelenud juba ligi 24 aastat, 88. aastast alates ning kuna teada on alati olnud, et judo on olümpiala, siis lapsest saadik on ka minu unistus olnud jõuda olümpiale. Esimest korda jõudsin olümpiale Pekingis 4 aastat tagasi, 2008. aastal ning praegu on siis norm täidetud ka endeks sellesugisteks Londoni olümpiamängudeks. Mis puutub Eesti olümpialastesse, siis kõige eredamad olümpiamälestused minu jaoks on kahtlemata Erika Salumäe olümpiakullad 88. aastal Soulis ja 92. aastal Barcelonas ning kahtlemata Erki Noole olümpiakuld aastal 2000 Sydneys. Olge meiega ja hoidke põhjalt!